nes I miwtio gynnag, oedd y gŵr yn y tŷ, ddim oedd y stafell ac yn ei stwff. Reit, na I ddechrau eto. Noswaith dda I chi gyd, a mae'n braf gweld cymaint wedi ymuno ni heno. Braint ydy cael cyflwyno ein gwestai ni, sef yr amryddawn Cefyn Burgess, yr artist tecsgiliau a chynllunydd, ond gwneud gwaith celf arbenigol. Rydyn ni'n hynod o ffodus yn ei gael heno. Ei gwmni I rannu gyda ni ein waith arbennig a'i gampweithiau, gan ei fod yn ŵr mor brysur a galw parhaol am ei wasanaeth unigryw. Dwi'n siŵr dos ym rhaid I mi ei gyflwyno I chi, cos mae o'n adnabyddus drwy Gymru a mwy. Wel, lle dwi'n dechrau meddwl chi? Wel, yn y dechrau mewn siŵr hwnde. Yn wreiddiol o Bethesda ac yn awr o Feganwy. Derbyniodd ei addysg yn ysgol uwchradd y Llynogwen. Yna ymlaen a graddio cael gradd I An Rhydedd yng Ngholeg Celf Manceinion fel artist textiliau. Yna dilyn cwrs pellach MA yn y Royal College of Art, a dwi'n siŵr Llundain I ac hefyd, dwi'n meddwl, os dwi'n anghywir cywirwch fi. Cyn symud ymlaen wedyn I Macclesfield ac yno mewn coleg arall yn datblygu ac arbrofi gydag amrywiol ddefnyddiau. Bellach, ers rhai blynyddoedd, mae wedi sefydlu busnes llwyddiannus iawn gyda gweithdy yn y ganolfan grefft yn Rhuthun, yma yn Nyffryn Clwyd, ac wedi dilyn gyrfa ddisglair a llwyddiannus iawn. Felly, ydych chi'n gweld bod ni'n ffodus iawn yma yn Nyffryn Clwyd, o'i gael o. Mae o'n ŵr amryddawn a chreadigol yn y maes hwn, yn creu campweithiau, yn wir yn adnabyddus ac yn enwog trwy Gymru gyfan a thu hwnt ac rhai ardaloedd o'r byd erbyn hyn. Felly, gwelwch chi, mae o wedi ehangu ei orwelion. Mae ganddo ddiddordeb mawr mewn hen gapeli, wel wedi bod beth bynnag, a hen lestri capeli. Yn cofio gwrando arnoch chi ryw dro yn Hefnant, Cefyn, hefo Merched y Wawr. Ac oedd o'n mor ddiddorol fel oeddech chi wedi cofnodi. Oeddech chi wedi creu prosiect, dwi'n meddwl, gyda capeli, hen capeli Cymraeg yn Lerpwl. A sawl capel arall a'i rhoi ar gof a chadw trwy greu cofnod mewn brodwaith cain ar ganfas. Maes arall mae'n arbenigon ddo yw cynllunio defnyddiau, yn arbennig datblygu patrymau brethyn Cymreig wedi ei serio ar traddodiadau Cymreig. Rhan fwyaf o'i waith yw gwaith comisiwn. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn dweud hynny. Mae wedi cael amryw ar ddangosfeydd drwy'r gwlad ac yn fuan iawn mae gen efo arddangosfa Mangor fel dwi'n deall. Felly, plug i'ch noson chi'n fanau hefyd. Yn y gorffennol, mae wedi rhoi arddangosfeydd a nosweithiau difyr iawn I sawl cangen a'r hanbarth o Ferched y Wawr. Dwi wedi crynhoi o mewn rhyw 2 linell bach. Fel hyn, dwi'n gwybod y gŵr hynaws amrywiol eiddoniau a'i fysedd cain yn creu campweithiau. Felly, gyda hynna o eiriau, croeso cynnes iawn I chi ato ni Cefyn. Ac fe roi'r noson rwan yn eich dwylo chi, a da ni gyd yn edrych ymlaen am eich cyflwyniad. Ac ai hefyd ddweud gyda ngharad fydd yn gyfrifol am yr ochr technegol. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod chi'n cael clywed fi rwan, dwi'n meddwl. Wych. Ti eisiau fi gychwyn rwan? Bendant. Iawn. Wel, rwan ta, mae dipyn I sôn amdano yn yr awr nesaf yma, ond falle beth sydd yn mwydro mhen I fwyaf ar y funud ydy'r prosiect Bryniau Casia.
sydd gen i ar y gwaith ers 2 flynedd rwan ers i fi fynd allan yna oherwydd Covid a falle dwi'n wedi bod yn medru mynd yn ôl. O gwbl, prosiect, a dwi'n yn gwybod faint ohona chi sy'n Presbyteraidd neu Methodistiaid Celfinaidd fel oedden ni ers talwm di magu felly. Ond falle bod mae gennym ni fantais os da ni efo'r stori yma, os da ni'n cael ei magu fo'r hen gorff. Bryniau Casia oedd gen i dan sylw. Ni wedi bod allan yn Patagonia efo'r dathliadau fanna ac edrych ar y capeli a dylanwad y capeli allan ar y paith a sut oedd be oedd tu ôl i hwnna i gyd. A hwnna oedd y prosiect hwnna. Mi ddoth hwnna i'w ben yn ar y deg, bod na lot o'r gwaith yna i weld yn y Royal Cambrian Academy yn Conwy, yn yr oriel y fanna rwan. So mae'r gwaith Patagonia yn cael ei arddangos yng Nghonwy ar hyn o bryd. Ond o'n i wedi cael blwch bach cenhadol. A dwi'n cofio yn Ysgol Sul Capel Caneddi Bethesda, Estalwm pan o'n i'n mynd i'r Ysgol Sul, cael y blycha yma i fynd adra i hel pres. Hel pres i blant bach India ac i'r hospital India. A dwi'n cofio oedd mam yn cysau'r blycha yma, cos mae 10 o blant yn tu ni. So oedd y blycha yma yn dipyn o waith lenwi anyn nhw efo'r Ysgol Sul felly. Ond dyna be oedd yn ymhenni chydig bach, meddwl India. Cos dwi'n meddwl bod llawer o bobl yn gwybod pan o'n i'n iau yn y 30au ac yn y 40au ac dechrau rhyw 15 mlynedd, i fyny at y 15 mlynedd yn ôl. O'n i'n dueddu fynd i India bob blwyddyn yn y Gaeaf, tua mis Tachwedd, Rhagfyr tan diwedd mis Ionawr. Yn teithio, yn backpackio, a draws India nôl ac ymlaen i gyfynu ag i lawr ar buses, taxis neu trens a falle mynd un lle llall. Ac bod fi'n gwybod bod ni'r Cymru wedi bod yn Bryniau Casia, teisi rioed i fyny Bryniau Casia. Toedden ddim ar gael i mynd i fyny i'r mynyddoedd yn y dwyrain pell. Dwi'n meddwl bod y darn yna yn ddiogel, wedi bod yn ddiogel. Felly, India i mi oedd, fel da ni'n arfer meddwl am India, efo'r saris, a'r haul, a'r cyrris, a'r ieir, a pobl yn bobman, a'r tlodi, a'r diwiau, a'r holl liw ar rogla, felly dyna'r India, a'r sŵn, a'r cerddoriaeth. Ond o'n i rioed yn gwybod dim byd amdan Bryniau Casia neu pwy oedd y bobl o'n i yn hogyn bach i fyny 1969 wedi bod yn hel pres i. O'n i rioed yn gwybod, nath yna roed yn capel ddeitha fi, dyma'r llun o plant, dyma'r llun o bobl, dyma di'r pobl da chi bod yn hel pres i. Rioed, so dychymig plentyn ag ni am y bobl mae fyny yn Bryniau Casia. Ac mi nes i benderfynu, wel dwi am fynd i edrych am y pobl tu nôl i'r blwch. A dyna enw'r arddangosfa'r prosiect dwi'n weithio yna fo, tu ôl i'r blwch. Edrych ar pwy di'r pobl da ni wedi bod yn ffrindiau, neu wedi bod yn gweithio, neu wedi bod yn ymwneud â nhw dros y 150 i 200 mlynedd yn ôl, a heb wybod fawr ddim o gwbl amdani bodolaeth nhw, pwy ydyn nhw, sut maen nhw'n edrych, pa liw, pa ddillad, pa fwyd, pa sŵn, pa gerddoriaeth, dim byd. A dwi'n cofio, cyn mynd, rhyw bythefnos cyn i fi fynd ar y prosiect yma, i Bryniau Casia, eisi i Capel y Waun, tu allan i Ddimbach, ar ddydd Iau, fel o'n i'n arfer mynd i wneud cwrs ac i weithio efo trigolion sydd yn mynd yn weld a Capel y Waun o'r dydd Iau. Ac o'na un hewreican yn y criw yna, dwi'n meddwl sy'n damio, sy'n clywed fi'n deud hewreican. Oedd hi yn y criw, a dwi'n benderfynu, mi ai ofyn y cwestiynau, pwy ydy'r pobl Bryniau Casia ar Indiaidd yma? Nes i ofyn nhw be oedden nhw wisgo, be oedden nhw feddwl oedd pobl yn mynd i wisgo. Saris, meddwl nhw, anghywir, meddwl fi na, dwi'n meddwl bod nhw'n gwisgo saris. Pa dywydd dy hi, dwi eisiau Eli Hael, mae'n mynd i fod yn boeth, nac di, tydi hi ddim yn boeth yna. Pa fwydydd, na, tos a ddim cyrru chwaith, dim cyrru chwaith. A mae'n eithaf ni'n ragio mawr, yr pobl, maen nhw'n dydach chitha hefyd i dod i ryw oedran, a heb wybod pwy di'r pobl tu nôl i'r blwch.
da chi'n ymwybodol a di bod yn rhannu hanes o fo. A dwi'n gofio un freigan oedd yna'n 104 a dyma hi'n deitha fi yn y ganol hwnna'n deud, dwi'n cofio mam, meddwl hi, yn deud wrtha i'n yn hogan fach, bod y mynyddoedd, bod yna dwll mawr di agor ymryniau Casia, di llyncu'r genhadaeth a'r capel a'r tai i gyd i lawr y twll, meddwl hi. Dwi'n cofio mam yn deitha fi. Ar ôl mynd donad, mae fi'n edrych i fyny, mi o'na ddaeargryn mawr yn y bryniau, tua 1890, a chwalwyd y capel, a chwalwyd y pentra, a bydd yr rhaid codi arian i ail-adeiladu'r cenhadaeth, a dyna chi y gosa sa rwy'n wedi cael at byw hanes, drwy atgof rwy'n arall, felly wedi cael ei borthi ymlaen. A dyna meddwl, oce, dwi'n mynd i cael bleser fan oedd wedi nabod y bobl o'r newydd. Felly, nes i ddim wneud gwaith cartra mawr, eisiau'r llyfr genedlaethol, felly, ond nes i ddim wneud gwaith cartra mawr o edrych pwy oedden nhw. Mi eisiau allan yna efo papur glân, os liciwch chi. A ma ond dim i cael gweld drosta fy hun, be di be, pwy di pwy. Ac, so mi eisiau drwad mynd i gyntaf i Mumbai gyntaf, cos o'n i eisiau rhoi darlith y Mumbai mewn oriel artisan y fanna, i sôn am y cysylltiad yma rhwng ni a'r Dwyrain, a sut mae'r Cymru yn cysylltiedig â pobl y Dwyrain. So mi nes i sôn chydig bach am gwaith textiliau a falle, a hynny o'n i'n wybod yn yr oriel yna. A wedyn ymlaen o fanna sydd i Calcutta, hedfan i Calcutta, ac i fyny o Calcutta bore wedyn i fyny i Guwahati, ac o wedyn dal taxi o Guwahati wedyn a dringo i fyny drwy'r coedwigaeth bambŵs, lôn hir, i fyny ac i fyny nes cyrraedd top y bryniau. A cyrraedd Shillong o bobman ar y top. Lle, to'n am llawer, dwi'n meddwl, welis i neb gwyn am y 2 ddiwrnod wedyn, cos ydy ymwelwyr ddim cyn gymaint o hynny mynd i fyny fanno. A to'n am ond un gwesti mawr yn ganol y dre, beth bynnag. Tydio ddim, toedden nhw'n hyd oedd yn debyg i'r Indiaid o gwbl, i hynny o'n i'n gyfarwydd. Dyn nhw'n edrych, dyn nhw'n yr un lliw, dyn nhw'n yr un gwedd, maen nhw'n fyrach i ddechrau beth. Maen nhw'n mwy fel Nepal, os liciwch chi. Pobl topio fannas. Dwi'n siŵr bod gennych chi darlun yn eich penna sy'n mae pobl Nepal a hynny'n edrych fel. Wel, dyna nhw ochr yna. Maen nhw'n nes at y cymyla nac at yr traeth. A dyna be o'n i'n feddwl ar un amser. Diawch, dyna ni real y Cymru. Gatho ni ddewis i fynd i genhadu yn India. Pam sy'n ni wedi mynd i lan môr lle oedd hi'n braf efo'r tywod a cael curries, fish curry rice a lan môr yn yr haul o Goa neu yn Kerala. Na, rhaid fynd i'r lle glypan India a ben mynydd efo'r bambŵs i fewn i'r oer, y glaw a'r cymyla. A dyna ni'n cymryd y lle oera glypau fynd i sefydlu perthynas. Mae'r lle yn anhygol. Ac chwa be, o'n i ddim yn sylweddoli, o'n i ddim yn gwybod dim llawer amdanyn nhw. Ond mi wnaethon ni allan o'r bar i am hanner awr i 5 yn oed yn y gwesti yma, mynd i cael peint. A wedyn, i ddalfyn am taxi i fynd o yna. A dyma'r boi ma'n stopio i taxi, cos o'n i'm yn gwybod bod nhw'n rhannu taxis. Da chi'n cael taxi ar ben eich hun, os da chi yn y taxi, mi nawn nhw stopio a codi dwi'n i faint o bobl ar y siwrna a gillwn nhw lawr. So eisiau fewn i'r taxi, athyn ni fewn i'r taxis, a yna 2 fachgan i mewn efo'i wyau. Baxis wyau i fyny fel hyn, y tres, yn llawn wyau gwynion fel hyn yn y ffrant, a ffwrdd ni yn y taxi. A dyma'r gwrd oedd yn gyrru'n deud, you must be Welsh, meddyn nhw wrtha fi. Mae rai bod nhw'n gweld croen gwyn. A gair cwestiwn nesaf wedyn, Presbyterian. A mae'n deud, well, yes, I'm Welsh, I'm Presbyterian, but I'm not here with the synod. I'm not here with the synod. Mae'n fi na. A mae'n deud, Thomas Jones, meddwl o, father of our language. Thomas Jones, father of our alphabet. I'll pick you up and I'll take you to Thomas Jones in the morning. Na cwbl oedd ar ei dafod o'r holl ffordd lle o'n i'n mynd adra oedd Thomas Jones a pwy oedd y Cymru ar Thomas Jones. A mi ddathan ni am 2 diwrnod yn ei taxi fo wedyn i olrhain hanes y cenhadaeth
drwy lygad y gŵr o Casi yn y tacsi, ges i'r fraint wedyn o'n hywys i weld y llefydd. Rwan, dwi'm yn gwybod faint da chi'n wybod am y genhadaeth neu'r ardaloedd, ond maen nhw'n serth, mae yn lyb yna, mae yn damp yna, a dwi'm yn gwybod sut oedd Thomas Jones a'i wraig yn 1840 wedi yn ymwneud â hynny a hitha ni gweilad hefyd, ynde. Oedd o wedi dysgu'r iaith neu'r dysgu'r iaith cyn cyntaf oedd wedi cyrraedd, a mi nath nhw brysuro i roed yr iaith ar bapur, cos oedd ddim yr iaith ysgrifenedig, so mi nath nhw roed y Gymraeg ar bapur. A dyna ffordd yn bennaf, mi nath nhw goroesi a dechrau addysg y ballu yn y bryniau. Mi oedd Thomas Jones wedi rhoid yr iaith i lawr fel oedd o'n gweld ti di dallu yn y Gymraeg. Felly oedd wedi gosod wyddor y sŵn yr iaith, y Casi, i lawr fel da ni'n neud y sŵn, yr ec a'r ech, y sŵn, oedd wedi rhoi nhw lawr yn y wyddor Gymraeg. So mae wyddor nhw eu wyddor ni'n eitha tebyg. A mae'r ffordd maen nhw'n siarad a'r ffordd gramadeg yr iaith Casi wedi cael ei sgwennu'r un fath ar Gymraeg. So, pan ych chi'n gweld y llyfrau myna fa Aberystwyth a falle nhw, maen nhw wedi cyfieithu'r cwbl, ond i gyfieithu fo fel fysa ni'n ei ddarllen o'n de. So, mae yna lot o groes, lot o dylanwadau gyda ni fel yna arnyn nhw. Ond chwbod, da chi'n cael mynd i'r capeli mawr yma rwan, maen nhw'n dal 5,000 o bobl, nes atyn nhw mae'r ysgol, a mae'r ysbytau hefyd yna. Un ysbyty athyn ni ymweld o oedd the Gordon Roberts Memorial Hospital yn Shillong, a dyna yr ysbyty sy'n cael ei chamlwyddiant blwyddyn yma, a mae'r dathliadau mynd ymlaen ar hwnna. Felly, dwi'n meddwl gai seibiant bach rwan, cos dwi'n beth anodd di siarad efo mute fel hyn ymlaen. Gawn ni weld cos mae Ioni wedi llunio dipyn allan yna yn y lle, ond dwi'n meddwl be'n ai rwan ydy neu roed y slideshow ymlaen. I chi cael chydig bach o'r cipolwg a be welis i gynta yn yr wythnosau gynta yna, a'r ffordd o'n i wedi siarad am ffordd o'n i wedi dehongli be o'n i wedi weld yn haws, felly yn weledol na siarad efo sgrin. Dydy o mor hawdd siarad efo sgrin ac yn lygad rwy'n. Gawn ni'r slideshow gynta.
No, gathoch chi cipolwg o'r ceiliog yma ar y diwedd. Daethach chi efo hwnna. Mae yna lot o bethau yn y lluniau yn chi weld yma sy'n gyfarwydd iawn. Dyna pam oedd y Cymru yn hapus i fi. Welswch chi'r tai bach gwynion yn y lluniau. Oedd y rhyfedd iawn mynd o gwmpas, cos oeddech chi gweld pethau yn gyfarwydd iawn ar hyd y lle, fatha'r tai bach gwyngalchu, a dwy ffenast bach, a'r cliciad y giat, a'r llwybr, a'r ieir, a'r berllan, a'r dillad ar y lein. Fatha tu nain y Dregarth, sy'n ni'n dweud, salwm iawn. Union I fath y bythynod bach fel yna. A fel ddudodd y boi tacsi wrtho fi, wel, maen nhw'n gyfarwydd I chdi oherwydd mae chi adeiladwyd nhw. I'ch dylanwad chi ydi adeiladwyd nhw. Cos oedd Thomas Jones, fel ni'n dethach ar ôl y diargryn, falle oedd Thomas Jones wedi, a'i griw, oedden nhw wedi dysgu i'r Cassis sydd wedi adeiladu tai cerig a gwyngalchu. Oedd Thomas Jones hefyd I dall I hwnna'n pwynt cynhadu ar yr enaid efo'r Cassis, ond oedd eisiau dysgu sgiliau I codi nhw'n economaidd, iddyn nhw cael codi ochr bywoliaeth nhw, sgiliau llaw ac addysg. So oedd y Cymru wedi mynd yna'n hollol wahanol os liciwch chi o ran hynny. Oedd hi'n ddifyr iawn I fi, cos mi eisi y diwrnod hwnnw I lawr heibio'r tai bach gwynion yna. Ac ar y ffordd, oedden ni wedi pasio un capal. A dwi'n meddwl y capal, capal Labon oedd o, ar ochr y ffordd. Ac oedden ni wedi stopio'r tacsi dynnu lun y capeli, cos mi welwch chi arwydd Methodistiaid Celfinaidd ar dop bob capal, dwi'n fath yma nhw adra. Yr arwydd efo'r golomen a'r ddwy law. Ac oedden ni wedi stopio ochr ffordd, yn mynd I dynnu llun y capal oedden ni. A mi ddath andros o geiliog mawr I lawr y llwybr wrth I ochr o, a I adenydd allan. A chwa fel maen nhw'n dod allan yn fawr fel hyn, I rhedag ar galam tuag atai, a mi safodd o ar y garag a ymlaen I, a I droi'r ochr yn llgadu fi, rhwng fi a'r capal. A mae'n eithon ni, nefoedd mawr, hwn yn mynd I ymosod yn fi ta bes, yn eisiau dynnu lun o, dwi'n I faint a tynnu llun y capal, a mi reidodd o'i ffwrdd. Wel, oedd y gŵr Cassi wedi gwirioni I ben bod y ceiliog wedi ymyrryd ar y broses o dynnu llun y capeli. Oherwydd iddyn nhw mae'r ceiliog yn greadur oedd yn arwydd o'r hen Duw cyn y Cristnogaeth ydi mewn. Ac y ffaith bod y ceiliog di ymyrryd o hwnnw'n arwydd a cael mawr iddyn nhw fel Cassis o'r hen dduwiau yn ymyrryd rhwng fi a'r delwedd y cenhadaeth mewn ffordd. So oedden nhw wedi gwirioni ar stori ar llun yna bod y ceiliog wedi wneud I cymeryd I bresenoldeb ar hwnnw. Mi welis i'r gwahyddwyr I fyny yn lawr yn Shillong yn gweud textilia efo llaw a'r brodwaith nathach chi weld nhw yn y llun yn fanna. Dwi'n mynd I cael amser I fynd yn ôl I fynd drwy hyn I gyd hynny. Un person eisiau gyfarfod iawn yn y mynyddoedd yna oedd dynas o Ivory, enw Ivory Cartor. Oedd hi'n 86 a'i nai hi atho ni o'r capal Thomas Jones i'w gweld hi. Oedd yn rhyfedd iawn, cos o'n ni prynu ddraig goch I Thomas Jones ac I roed ar y coffa. Ac dwi'n mynd eitha fi, beth I hynna? Wel, banner cymryd nhw I Thomas Jones. Dwi'n dod I Thomas Jones. Dwi'n mynd meddwl yna I gymryd o. So nath o gymeryd y banner yna fi. Oedd o mewn efo motorbike ag enw fo, jacket lledar tu allan i'r capal. A nhw'n dweud, dwi'n gweithio yn y capal a chdi fod y modryb. So oedden ni yn y taxi rwan yn dilyn y gŵr bach yma yn I leathers. A'r banner yn hofran yn geg o fel hyn, y ddraig goch. I lawr monydd bach Siarabwnji I fynd I tŷ I fodryb o, I fynd am te. Ac I fanna eithon ni am te, a mi ddoth I allan, ges i'r te ar dre fel fysa'r ddi syl adra allan, a bisgedi a shortbread a cwpan sosar. Ac oedd neb can cyffwrdd nes bod fi wedi dweud gras, o hwnna ges I ffit farwol bod fi'n gorau rhoi gras am wnawn nhw. I pawb yn aros, gydyn y gras. So rhaid rhoi gras dos y te gyntaf. A mi ddoth ei lluniau I gyd allan yn dangos oedd gen hi albums o lluniau oedd hi'n cofio 4
Gwynidog a'i teulu yn y bryniau. Oedd hi'n cofio, hi oedd yr olau un i cofio y Cymru ar y bryniau cyn 69. Ac oedd hi hanesion a'i llyfrau a'i lluniau hi a'i atgof hi yn hynod iawn i roi pethau mewn gyr-destun i fi, de. Rwan, ar ôl bod yn bryniau Casia a ffordd dwi wedi gwneud cysylltiadau i fynd yn ôl at nhw cyn bod hir rwan i fynd yn ôl i'r sbyty. Mae yna darn arall hefyd, Misram, falle mae mwy o bobl yn gyfarwydd yna fo, Aisol a Misram. A mi eithon ni lawr i fanno hefyd, a mae nhw yn y llun ar y sleids yna gynnwch chi. Un peth oeddech chi'n weld lot yn y lluniau, falle, ydy'r niwl bob bora yn lawr yn isel iawn. Oeddech chi'n methu gweld dim byd. Jyst oeddech chi'n eistedd o'r llofft ac edrych allan am y dre neu'r ddinas. Oeddech chi'n mynd gweld dim llawer o'ch blaenau, ond siapia lliw, jyst blocia. A fel oedd yr haul yn cnesu, oedden nhw fatha'n dod i ffocws, fatha bod gennych chi bwtwm ffocws, a bod y byd, y dre, a'r mynyddoedd a llethrau yn dod yn ara deg tuag ata chi, i chi cael gweld. Ac o hwnna'n digwydd bob bora nes bod yr haul di cael gwarad o'r blith y bora i gyd allan hwnna i fyny yna. Oedd hwnnw yn neis iawn i lunio arno fo ac i weithio. Rwan, dwi'n yn gwybod. Ond be oedden ni wedi gwneud oedd mi yn y camlwyddiant, athyn ni yn yr ysbyty, cael tywys o gwmpas y ysbyty, the Welsh Mission Hospital, the Gordon Roberts Hospital. Mi welson ni, troi fyny nathon ni heb ofyn, a parcio, a wedyn mi gathon ni cop gen o'r security guard yn loitran rownd y bythynod y tai, a wedyn athon ni yn i mewn, ond mi athon ni i mewn ar gosod 2 gadar mewn stafell, ond oedden nhw'n cael cyfarfod synod a cyfarfod swyddogion yr ysbytai ar y pryd. So rhaid fi eistedd ganol llawr, ac oedden nhw gyd yn eistedd mewn setio gwmpas y stafell, yn nyrsys ac yn feddygon, ac i gyd ac yn synod yn weinidogion, a desg mawr i holi pwy oedden ni a be o'n isio, a be o'n i'n neud. Fatha fyswn ni'n bod yn hogyn drwg, go iawn. Ond mi nath nhw dywys ni o gwmpas ysbyty i weld be oedd cyflwr ysbyty Gordon Roberts rwan i'r canmlwyddiant a be oedden nhw yn wynebu. Ac i weld be o'ch chi'n alw'r yr European Wards i lawr, yr hen ysbyty ar hwnna. Ac oedd yna lyniau o Margaret Owen, Dolwydd Elen ar y wal, a llun Gordon Roberts i hun, hi oedd y sister yna. Ond hi oedd y sister oedd di helpu geni y boi oedd yn y car, y taxi, oedd hi'n cofio fo. Cofio Margaret Owen yn dda iawn, cos hi ddod fo i fewn i'r byd. So mae o'r Cymru, maen nhw mewn yn hanes pobl bryniau yna, go iawn. A mae gen i fi lythyra fan hyn. Dwi'n gwybod os ydych chi gweld nhw. Llythyra dyn nhw, gan nyrs o Langollan. Oedd hi 24 allan yn y bryniau yn yr ysbyty. Ac llythyra bach dyn nhw pan mae hi'n gyrru adra i'w ffrind oedd y nyrs yn ysbyty yn y County Hospital yn Fangor, ysbyty Gwynedd rwan. Yn 1945, mae'r llythyra, gyrru llythyra adra, yn hogan ifanc, 24 mlwydd oed a ben ei hun, yn nyrsio. Ac yn y llythyra mae'n sôn am 8 ward ganddi hi i'w gwarchod. Mae'n rhestru faint o bobl oedd wedi bod yn cael llawdriniaeth ar y wardiau ac yn yr theatres. A mae'r llythyra'n yn anwyl iawn, ond hefyd yn deitha chi i bywyd ti fewn diwrnod o wsos i llall wrth i'r llythyra fynd nôl ac ymlaen. Mae nhw werth i gweld, dwi'n mynd i ddarllen nhw yn gyhoeddus fel un, cos dwi'n gweld pwy sy'n gwrando. Oherwydd mae nhw'n eitha preifat falle i ryw radda, ond beth sy'n neis amdanyn nhw ydy mae'n sôn am y Cassis, mae'n sôn am y ffaith bod ar be fanna bod ti eisiau chwilio am wr, mae eisiau gŵr, medda hi. A mae gennym hi, mae yna rhyw ciwrat ar ei ffordd, sy'n cael weld sut mae o, medda hi. A hefyd, mae wedi dweud bod ti'n ffrindiau efo ryw un gŵr o Saeson yn y ward, sy'n mae'n drin efo, mae'n dynnu dda iawn efo fo, neith o ddim, a mae'n Saesneg dio.
a mae sais di o'n eitha hwnnw, so mae o wedi cael ei groesi allan. So mae yna lot o bethau personol i ddynas ifanc. Be sy'n cachu yno fo di dewder y genod ifanc yma. Os o'n i wedi hedfan i fewn yn neis iawn ac yn cyffyrddus i Calcutta, a di hedfan wedyn i'r dre nesaf, a wedyn i cael tacsi fyny. Meddyliwch sut oedd y ferch ifanc o Sir Fôn, neu o Dolwyddelan, neu o fel y Beryl yn hyn o Llangollen. Be oedden nhw wedi gorfod deithio yn yr adeg yna cyn yr ail ryfel byd i deithio allan i fynd i ben y mynyddoedd yna a ben eu hunain yn un genod ifanc. I ddysgu, maen nhw'n gorfod dysgu casu yn gyntaf, i siarad efo'r hyfforddi'r nyrsys ifanc, llawdriniaeth yn yr theatres, drwy nos ar ei adegau bod nhw'n gorfod codi nos i fynd i fewn i'n llawdriniaeth. A'r unigrwydd o ferched ifanc o'r oedran yna ar ben mynydd. Mae'r dewder o stori gwragedd Cymru a be oedden nhw wedi gyflawni. A dyma'r lle fyddai weithiau'n codi'r testyn cenhadaeth. Mae yna rhain dweud, o ia, mae yna rhywun o BBC ar y ffôn dwi'n y blaen. O ia, rhag i cwilydd nhw mynd i ddeud wrth pobl eraill be wneud y falle. Wel, na mae eisiau edrych tu nôl i'r gair cenhadaeth na, be oedd bwriad y genod ifanc yma. So oedd y genod ifanc yma, mae'n mynd allan i newid, mynd allan i gymorth oedden nhw, mynd allan i ymroed oedden nhw, o'r rhan mamolaeth, o'r rhan iechyd, o ddysgu nyrsys, o rhannu gwybodaeth. Felly, mae eisiau fod yn ofalus weithiau, a mae'r dewder gwragedd Cymru yn y stori yma yn rhywbeth wirioneddol anhygoel i'r gwir. Ac oherwydd bod yna gan blwyddiant ymlaen, geisiau'r gwadd i ddod yn ôl, so da ni yn mynd yn ôl i hwnna rwan, i'r darn yna. Ac cos fydda ni droi'r stori yma wan i chi cael gweld pethau eraill falla yn y storis o gwaith sy'n gen i. Dwi wedi dechrau ar y gwaith mae'r arddangosfa yn agor yn mis Ebrill yn olrain a hanes a fydd y blychau a fydd y llythyrau a fydd y lluniau o beth dwi wedi weld hyn a hyn i fyny yna. Be dwi'n mynd i ddeud bandwch? Dwi wedi colli mheddwl ar hwnna wan. Dwi wedi golli ar chydig bach. Wrth fynd yn ôl, mi ddeis i adra a deud y stori. A mi yma yna rhywun arbennig iawn yn gweithio fi yn y ganolfan, yn y gwaith ys 15 mlynedd. Mair Jones Telenores Colwyn, a fi o farw flwyddyn yn ôl. Rwan, yn ystod o lockdown y balli, o'n i'n gwarchod Mair yn Rhuthun, mynd â bwyd a balli drwy ffenast ar y bell fel hyn. Ac pan nath y lockdown oed lawr, o'n i'n mynd i fewn yna, a nath ni benderfynu mi fysa ni'n cario ymlaen efo prosiect bryniau casio, cos Mair wedi cymeryd rhan yn bob un o prosiectau eraill ag ni, efo Gadeilan Lerpwl a falle oedd Mair yn ganol, yn help gwybodaeth ac yn cymeryd rhan yn gerddorol a falle yn y prosiectau yma. So nath ni benderfynu recordio allan o llyfr emyna bryniau casia ddeis i nôl efo fi, yr emyna. A roed yr emyna ar y delyn, fel bod nhw'n cael clywed sain y delyn, a mynd ar recordiad allan efo fi i'r gamlwyddiant sy'n mynd i ddigwydd nesaf yma rwan. Nathon ni recordio 6 emyn a darn a falle. A wedyn, ond nath Mair yn sâl ar ôl y pnawn, ar ôl y 6 emyn, recordio yn sâl, a buodd i'r hospital yn ddoth i Mona wedyn. Buodd i farw'n misoedd wedyn yn mis Ionawr, efo'r lockdown y chwbl yma yn gyfnod digon anodd. Ond pan oedden ni yna ar yr wythnos ola efo Mair, nath i benderfynu, wel, os ti'n mynd ar recordiad, rhaid chdi mynd ar delyn. So mae'r delyn bach o'i Mair recordio mynd i bryniau casia efo ni. So beth da ni wedi gwneud rwan, ydy edrych ar y syniad yma bod ydy mae'r genhadaeth yn rhan o'i gorffennol ni a'r cysylltiad a maen nhw'n berthyn i ni fel cefndryd mewn hanes. Ond mae eisiau edrych beth da ni'n neud o rwan ymlaen efo'n perthnasau ym bryniau casia. Sut yma pobl eraill yng Nghymru, yr plant y bobl ifanc yn dod i nabod i hanes ni, nabod y pobl yma sydd yn sôn amdano ni ar dafod. A be allan ni'n neud yn gelfyddydol ac yn gerddorol
efo'n gilydd. A mae yna brosiectau efo Dr Lisa Lewis a Gareth Borello wedi bod ys y 4 mlynedd dwytha yma. A felly beth da ni wedi benderfynu wneud ydy, da ni wedi priodi William Matthias efo Cymdeithas William Matthias. Da ni wedi cysylltu efo nhw i wneud ysgoloriaeth gwobr Mair Jones efo'r delyn. Gyrru'r delyn i fyny yna, a wedyn efo'r gwobr gobeithio gyrru person ifanc gerddorol o fan hyn drwy William Matthias drosodd i Brifysgol Shillong i chwarae'r delyn, i rhannu cerddoriaeth traddodiadol, a gobeithio cael rhywun o bryniau Casia drosodd i Gymru hefyd, bellach ymlaen. Ond mae hwnna, links yna wedi cael ei gwneud rwan yn enw Mair Jones. So fyddwn ni'n gobeithio sefyd yr urdd sôn amdan hynny, a wedyn y mis Mehefin yn Heol y Parc, mi fyddwn ni yn dathlu diwrnod Mair a cyhoeddi bod y wobr ar gael yn Capel Heol y Parc Rhuthun. A mae telenorion fel Sioned Williams, Elina Bennett, a llawer o delenorion eraill, mae'n lon lle o dyluna, mi wedi bod yn set fawr Heol y Parc ar y sil hwnnw. So mae'n croeso i bawb ddod i hwnnw, i weld hwnnw, a dechrau mynd i fewn i hanes bryniau Casia yma, a gael agor llinell drafod. Cos mae'r rhyfedd iawn, dyri, yn yr un cyfnod, tra bod ni gyd yn mynd i'r gorllewin i Batagonia, efo'r Beibl ac i'r Paith, yn yr un cyfnod, oedden ni'n mynd i ben mynyddoedd yn y Dwyrain hefyd, efo'r Beibl, yr un pryd. So mae gennym ni'r un cyfnod, yr un cymlaint amser, a'r un llwybr i'r gorllewin ac i'r Dwyrain. A peth neis iawn ydy falle meddwl, diwch, wedyn ni agor y llwybrau diwylliannol a trafod a datblygu rhwng ei gilydd fel pobl mewn hanes. So dyna lle da ni wedi cyrraedd efo'r prosiect. Falle fydda ni roi ffilm Mair i fyny, ia? I ni cael gweld, da ni wedi rhoi ffilm Mair at ei gilydd fel bod Mair yn gallu, bod nhw'n mynd i gweld pwy di Mair sydd wedi rhoi y delyn. Mae yna un delyn wedi mynd i Misram efo Sian James, 2 flynedd yn ôl ar parchedig yn Erin Owen. Mae hon yn y brifysgol yn Aisel. Bydd hon yn mynd i brifysgol Martin Luther i'r adran gerdd y fanno, a fydden nhw'n cysylltu drwy brifysgol Bangor. So mae'r bydd y tair canolfan yn gallu siarad yn ddiwylliannol efo'i gilydd. Dyna di'r nod yn enw Mair Jones. Dyma ffilm bychan da ni wedi rhoi at ei gilydd o Mair Talinoraeth Colin ar rhan i'r prosiect yma rwan.
Dyna chi Mair. Gyn i ddim yn abod ti, dyna i fywyd ti. Ond beth yn neis iawn yn gweld Mair o gan fach yn tyfu fewn i'r delyn, yn mynd y fawr ac y fawr a'r delyn yn y lawr ac yn mynd i'r fychan. I'r diwedd. Oedd Mair yn awyddus iawn i fod yn rhan o'r prosiect yma. A wedyn mae i ryw raddau rwan, mae wedi rhoi bywyd newydd a cyfeiriad a pwrpas newydd i'r cysylltiad, lle mae pennaeth diwylliant a traddodiadau a perfformiadau Shillong yn awyddus iawn i wneud y cysylltiadau efo Cymru ac agor hwn i fyny. Mae o'n gyfla difyr iawn ar rhan y prosiect. Ond yn ôl, dod o ôl chydig bach, a mi fi hyn i gyd, a fydden ni yn codi arian, gyda ni ryw 6,000 ar hyn o bryd yn y coffrat. So, da ni yn codi arian i ddatblygu hwn yn bellach, a hefyd i fynd ar delyn drosodd yn ei ddechrau, dwi'n gofyn ma' hwnna'n byd gostio i ddechrau beth mynd i telyn ar ynghefn i bryniau casia mis Tachwedd. Ond beth sy'n neis iawn yna ydy bod ni'n gallu dechrau symud y prosiect yn bresennol i rwan i gario fo ymlaen. Dwi wedi bod wrthi yn gwnïo ac yn llunio yn y gwaith yn datblygu. Mae'r arddangosfa bron yn barod. So dwi'n gobeithio ddewch chi gyd i noson agored honno yn mis Ebrill ar y 9fed, fydd yno tan Gorffennaf. Rhydd i bawb roi caniad i fi os da chi eisiau cyfarfod i yna, a fydda i tywys criw yna chi o gwmpas yr arddangosfa os da chi eisiau y lluniau. Cos mae'n haws i fi drafod y prosiect pan mae pethau gweld o law. Felly mae yna lot o bobl a diddordeb yn datblygu bryniau casia a gweld yr hanes yma yn mynd yn ei blaen. Dwi'n edrych ymlaen rwan, cos ar y cychwyn yn yr wythnosau cyntaf yna, yn y rhan cyntaf yna, 2 flynedd yn ôl, mond ar y gwynaf bod ni'n gallu gwneud hynny yw y busnes Thomas Jones a'r capeli a be oedd y Cymru di adael yna, pwy oedd ar ôl ar hynny. Dwi'n wedi cael cyfle fynd i lawr i'r hynna'n nesa i weld pwy ydy'r casis go iawn ar ei telera nhw, mynd allan i'r coedwigoedd, i'r pentrefi, i gweld hanes y ceiliog falle, neu gweld mwy ar ei traddodiadau cerddorol nhw, i gwehyddu nhw. Dwi'n wedi cael mynd efo crib man eto, ond mi gai mis Tachwedd. Felly yn yr arddangosfa yma, yr ochr ar y gwyneb, yr introduction os liciwch chi, gen ni ydi o. A gobeithio fydd y nesa'n yn mynd o dan groen hwnnw. Rwan, i chi cael dod yn ôl at y fi, mi wnawn ni roed y ffilm bach nesaf ymlaen, ia? I ni cael gweld lle mae'r gwaith di cyrraedd o rhan gwehyddu a hynny. A wedyn gwch chi ddod yn ôl at gwestiynau fi ar hwnna, dwi'n meddwl fy'n haws o lawer.
Na chi, so ydych chi weld bod fi wedi dechrau gwneud carthenni a siôl sidan i fynd efo'r arddangosfa yma rwan yn olrhain y lliwiau, y blocia lliwiau yn y tai, yn y tref luniau, wel so chi fanna. Mae'r lluniau, maen nhw fawr. Maen nhw andros o fawr gwaith. Wel, so chi weld nhw ar y longam gen fi'n gwaith. A croeso chi ddod i Rhuthun hefyd, os eisiau gweld y peiriant mawr, pan dwi'n gweithio ar y peiriant mawr, fyddai'n gweithio arnyn nhw ar hyd wrth yma, so rwy'n yn lleol eisiau gweld y lluniau mawr yn gwneud cyn bod nhw'n mynd i'r arddangosfa felly. So rhydd i chi ddod i'r agoriad, mae rhydd i chi ddod acw, neu os di rhai eisiau trefnu efo fi i fi tywys chi o gwmpas yr arddangosfa, mis Ebrill, Mai, Mefin, i hyd at Gorffennaf, jyst gysyllwch, a falle fedra ni gyfarfod yn stori o Fangor a Capanad a dywys chi o gwmpas yr hanes mwy. Ond mae gennym ni fwrpas gwynt newydd, gwynt yn ei hwylio wan, sef ysgoloriaeth Mair Jones, a'r cysylltiadau di wneud efo Elin Bennett a William Mathias a Bryniau Casia a Misram. So mae gennym ni antur, dwi'n meddwl, yn y prosiect yna rwan. Mae yn datblygu. So dowch i weld yr arddangosfa. Rwan, cwestiynau dwi angen, diolch yn fawr, cwestiynau, mae'n haws i fi drafod pan dwi'n cael yn holi. Ie. Rwy'n efo cwestiwn? Dwi'n siŵr bod ne amryw. Rwy'ch chi roi cwestiwn yn y chat, neu llwch chi codi llaw os ydych chi eisiau gofyn. Siŵr bod ne. Yna i holi yn gan bod pawb yn dawel. Yr tapestry hir welson ni rwan, Cefyn, da chi'n gweithio ar faint o oriau neu dyddiau o waith sydd wedi mynd mewn i hwnna? Ie, mae hyn i broses, be dwi wedi gwneud efo'r lluniau mawr yna, sy'n cael ei gnio fanna rwan, ydy, fel sa'ch chi ar y ffilms cynta, y sketches bach lliwiau, blocia lliwiau, be dwi wedi gwneud ydy cael ei argraffu nhw'n digidol ar ganfas yn fawr i maint yna. A wedyn unwaith maen nhw wedi cael ei argraffu, y sketchbook sy'n cael ei argraffu'n fawr, cael ei chwyddo i fyny ar ei cael ei graffu'n fawr, maen nhw wedi mynd wedyn, rhoi nhw mewn rhes ar y peiriant ar ganfas arall. A wedyn dwi wedi dechrau incio a rhoi brethyn a adeiladu nhw nôl i fyny dipyn o rhy fath ar broses o gweld y niwl yn codi. Mae gen i fi'r blocia lliw a wedyn dwi dechrau rhoi y manylion i mewn, a gwan dwi wedi dechrau rhoi y manylion o gwnio, efo peiriant gwnio i lawr arno fo. So dwi'n gweithio wan efo'r peiriant gwnio, fatha fyswn i'n neud efo'r pensel yma yn y sketchbook. So dwi wedi rhoi y lliwiau mawr i lawr. Dwi rwan yn defnyddio'r peiriant. Dwi'n gwybod os ydych chi'n gyfarwydd â longam, peiriant longam, quilters yn eich mysg, falle sy'n gyfarwydd â peiriant quiltio mawr, longam, lle maen nhw'n quiltio dros y patrwm. Wel, dwi'n yn gwiltiwr, so beth dwi'n neud ydy rhoi y brethyn i mewn a rhoi o drwy system y quiltio, lle bod gen i fi ryddid wedyn i symud y peiriant fatha fyswn ni efo pensel. So mae'n cymeryd chydig o densiwn i weithio allan. Felly ydych chi'n mynd sgwar bach wrth sgwar bach fel hyn, rownd y ffenestri a'r coed a falle roed y manylion. A mae'n cymryd dipyn o waith, yndi, mae hwn sydd genna fi rwan. Fi ar y 4 diwrnod, mond efo'r gwnio. Y manylion bach, so dwi wedi gwneud yr eida wen, yr eida ganol, a mae'r eida ddu ddwad eto. So dwi'n mynd tair lliw, ond mae hynny cyn bod fi ar ôl i fi wneud y collage efo'r cadacha, ac ar ôl i fi wneud yr argraffu. So mae'r broses yn hir, dweud y gwir. Mae'n ambell un yn nhw lle dwi wedi argraffu'r ffotograff, nes i dynnu efo camera, di chwyddo fo, di ffotograff, di printio hwnnw yn digidol, wedyn di printio'r sketchbook o'r un lle, nes i roed ar ben hwnnw, a wedyn di roed y collage, a wedyn di gwnio. So maen nhw'n cymeryd andros o lot o waith i ddod â nhw i fyny, ond maen nhw yn fawr, dyna'r unig beth. Maen nhw yn fawr. So dwch i gweld hynny, mae yna 8 o olygfeydd o Shillong i fyny ar y wal, o'r ei mawr, a mae yna lot o'r ei bychan o'r tai a falle wrth gwrs. Mae yna sylw wedi dod i'r chat
wedi mwynhau'n fawr iawn. Bydd rhaid i ni ddod i weld yr arddangosfa. Wel, dwi'n siŵr bod chi wedi rhoi ysfa yn llawer iawn ohono ni i weld yr arddangosfa yma. Mae'n swnio'n brosiect enfawr. Ydych chi'n mwynhau gweithio ar brosiect y hytrach na gwneud gwaith comisiwn fel gorchuddion ac yn y blaen? Mae'n od iawn, cos dwi'n meddwl falle oherwydd, os ydych chi'n meddwl amdano mae'r arlunydd, peintwyr oil a falle, maen nhw dieddu i fod be maen nhw'n ynysig yn be maen nhw'n neud ac yn ymwneud. Ond mae ffordd dwi falle'n gweithio yn dangos y ffordd dwi wedi cael yn hyfforddi hefyd. So dwi'n dieddu i feddwl am y byd fel dyluniwr, os liciwch chi. Dwi'n cael y syniad o briff, fatha bryniau casia. Dwi eisiau gweld sut maen nhw'n gwehyddu, be maen nhw'n neud fan hyn, be maen nhw'n neud fan arall. Dwi'n dorri fe fyny yn ddarna a gweithio yna fo. Weithiau'n dod â pobl eraill i mewn i'r stori i weld beth yw argraff nhw, cos mae hwnna'n lliwio peth yn wahanol. So mae ffordd o weithio yn mwy o weithio fel prosiect ac yn dod â pobl fel Mair i mewn a storion pobl eraill i mewn i'r llun. Sy'n wahanol falle i beth asach chi'n meddwl fel fine artist sy'n peintio fo olew, lle maen nhw just yn ymwneud â'i byd i hunain i ryw raddau. So mae'n just yn wahanol iawn, mae'n cynnwys mwy o bobl felly. Sawl cwestiwn yn dod mewn nawr. Cyntaf felly o Gaenor. Wps, yma, gymaint o negesio mewn llithro i fyny yma. O ble ddaeth yr ysgogiad i wneud prosiect ar bryniau casia? Mae hwnna yn dŵad oherwydd bod allan yn Patagonia. O'n i wedi bod allan, a wedi bod yn America lot, o'n i wedi bod yn India ta 10 mlynedd. Ac o gennym fi yr hiraeth mawr yma o fynd yn ôl i India. A nid yn unig yn hynny, o'n i'n meddwl, wel, fedra i ddim gweithio gosaf bod gen i gysylltiad, neu bod fi medru rhoi het ar yr hoel sy'n mam yn dweud, neu bod gennym ni, bod gennym fi reswm i fynd yna. So ni'n medru mynd i China neu rhywle felai neu gwaith oherwydd gyda fi'n perthynas yn nhw. Ond mae yna berthynas a bryniau casia. Mae o fel y capeli. Mae o rhywbeth fedra i gysylltu o fewn o fama, os lici di. O'r galon, os lici di, neu o wylod ys yma. Mae yna gysylltiad yna. Ac oherwydd hynny, mi fedra i weithio nhw fel prosiect. Cos mae'r peth yn perthyn i mi, mae'n rhan o'n wreiddio fi, mae'n rhan o'n magwraeth i, mae'n rhan o'n hanes i fel plentyn a'n dychymig hogyn bach i o pwy oedd y pobl yn India ni'n mynd o gwmpas tai cyngor yn Bethesda yn Hel Pres, yn hogyn bach da, ysgol Sul. So, maen nhw wedi bod yn rhan o hynny, a wedyn, mae o'n just y rhaid yr awydd ar ias ar awen i chi fynd i holi a creu mwy. Ac i godi brwys a paent a gnio a gwneud, oherwydd bod yna gynesrwydd a fod yn perthyn i'r peth. Fedra i edrych ar rhywbeth yn oeraidd, cos o bod yna stori neu narratif iddo fo. A mae yna narratif sydd yn perthyn i mi ac i'n magwraeth i yn y stori yma, rhyw fath o Patagonia allan yn ni fel Cymru. A mae Anita'n gweud rhywbeth tebyg, diolch wedi mwynhau, wedi bod yn crwydro yn yr India, ond ddim ar fryniau casia. Un peth sy'n amlwg yw pa mor lliwgar yw'r diwylliant edrych ymlaen i weld yr arddangosfa. Mae'r dre, maen nhw'n peintio'r tai i gyd, ond mi'n cael dangos rhywbeth. Mae'n dangos rhywbeth yn hynny. Ond yn deitha chi bod yna 2 genhadaeth. Mae yna un yn Misram, yn y gwylod, a mae un yn y gogledd sef Magalaya, lle mae bryniau casia. A mae'r ddau bobl, rhannu'r un hanes â ni, fel ni'n deitha chi, rhaid yn y gogledd yna. Dyma siôl o bryniau casia, ond i'w wisgo hyd. Mae'n eitha naturiol i lliw. Cottons, flax, math yna. Rydych chi'n gweld, dydy chi ddim fel da chi'n meddwl. A wedyn da chi'n mynd i'r dalaeth arall, i Misram, a mae'n wahanol. Hollol wahanol.
Rwan, da chi'n edrych mwy fel Burma rwan, a fel Cambodia, a Vietnam, a Thailand, a maen nhw'n edrych felly. So mae'r ddwy pobl yn wahanol iawn i gilydd. Maen nhw'n gweu flax fel, maen nhw'n hel dalapoesion o'r goedwigs. Hwnnw ydy'r linen maen nhw'n ddefnyddio, ydy dalapoesion. Y planhigyn dalapoesion maen nhw'n sychu ac yn ei dirwyn i wneud eda ac i weu ar hwnnw efo llaw. Ond mae yna wahaniaeth mawr rhwngddyn nhw. A maen nhw'n honni i fyny bryniau casia. Dwi'n yn gofyn to wir sydd efo. Maen nhw'n honni fyny bryniau casia bod, os ywch chi rownd y farchnad, mi welwch chi gwragedd o'r pentrefi bryniau casia falle nisoch o ffordd yn gwerthu nwydda a'i llysiau. A mae gen nhw shawls gwlan checks amdanyn nhw, sy'n debyg iawn i shawls fagu y Cymru. A maen nhw'n honni mae'r Cymru'r cenhadon sydd wedi cludo'r diwylliant yna o shawls fagu i'r casis. Dwi'm yn gwybod hefyd yn ôl ac edrych be oedden nhw'n gwisgo cyn i'r Cymru gyrraedd, ac os ar wir ydyn nhw, ond mae'r casis eu hunan yn deud y stori yma, mae'r cenhadon Cymraeg, sydd ar shawls mae gwlan, mae'r gwragedd yn eistedd ar ochr yn y farchnad a felly. So dwi'm yn gwybod os yw hynny'n gywir, medrwch chi'n deud, shawl di shawl, yn bobman. Ond mae'n stori bach ddifyr, dwi'n meddwl, mae'n stori bach neis pan ydych chi rownd y farchnad, dwi'n meddwl, ydy o'n wir mae'r cenhadon sydd wedi dylanwadu fan hyn ta be, ar y garthen, ar y shawl fagu yma sydd ganddyn nhw ta be, dwi'm yn gwybod. Ond mae'n stori bach del. Mae Luned hefyd wedi gofyn, ydy gwaith textiliau y wlad wedi dylanwadu arnoch chi? Rwan, dyma chi beth anodd iawn, so hwnna fatha cario glo i'r Rhondda fysa, efo textiliau, mynd ar neu carthenni, neu textiliau India o bobman. Mae rhywun efo'n ofalus iawn ar ei fath, ofalus iawn efo mynd allan i Patagonia hefyd, efo'r Mapuches a'r ffordd oedden nhw'n gweithio yn textiliau yn y colegau a falle fanna ac yn gynhenid efo llaw falle. Bo chi ddim yn dod o'na fel rhywun bras gollewinol a dwy'n syniadau, dwy'n bara o geg rhywun arall. Rydych chi'n mwyn dwi'n meddwl. Felly benthyg i diwylliant nhw a'i borthi o fan hyn. So mae rhywun gorfod yn ofalus ar hynny. So wrth wneud y garthenni fel soch chi ar y diwedd ar siôl sidan, o'n i'n meddwl, oce, mi na i edrych ar y checks ma sy'n amlwg rhwng nhw a ni ar hwnna. A mi nawr ni edrych ar y shawls, scarfs, na dwi'n newydd angos i chi. A cymeryd y lliwiau allan o'r adeiladau welsoch yn y gwaith brodwaith a rhoid nhw mewn yn y shawls. Roedd y lliw, dylanwad y lliw a'r llinella fel welsoch chi fi'n gwnio yn wneud y llun o Shillong. A wedyn efo rei geometric y garthenni dwi'n wneud. Ond pan ydych chi'n cerdded strydau Shillong, mi welwch chi castau yn arddirn railings mawr yn bob man mewn geometrics a falle llinella wedi gwneud efo raw tie-ins. So gwrs gofio bod Thomas Jones a mae efail Thomas Jones dal i weithio 100 o flynyddoedd wedyn. Maen nhw'n dal i weithio yn efail Thomas Jones i fyny yn y bryniau. Mae hi'n dal i gynhyrchu. Ac oedd o wedi bod yn dysgu nhw sydd wedi gwneud giatia a raw tie-ins ar ffrymau. Mae'n rhaid i ni fel, mi wna'r garthen allan o'r geometrics yna yn syml iawn. A welsoch chi hefyd, dwi'n gwybod welsoch chi'r wraig o Casi yn gwehyddu fy llaw mewn llwyd a gwyn ac yn gwneud patrymau fy llaw, geometrics a gwyn wedyn. So ydyn, reit, oce, medrai cael nod a wink at traddodiadau a groes traddodiadau. A dyna'r unig ffordd fedra ni wneud o heb falla trio bachu syniad rwy'n arall allan o'r ddwynllian arall a'i werthu fo fama'n hun. Di hynna ddim yn iawn a di, dwi'n ymwysol i wneud. So rhaid chi cael hyd i ffordd o creu rhywbeth drwy dylanwad ganddyn nhw, heb dwyn ganddyn nhw ynde. Mae'n anodd iawn. Mae Angharad Rhys efo cwestiwn diddorol. Ydy'r gweithiau i gyd yn mynd i'r ysbyty am bryniau calla yn y diwedd? Y syniad dwi'n wneud? Ia, gweithiau i gyd, ia, mae rai
ar y prosiect. Yr arddangosfa. Ia. Dwi'n gwybod, mae'r arddangosfa, mae wedi cael cynnig i fynd â hi i'r oriel yn ein deitha chi yn Mumbai. Oedd y gweithiau, oedden nhw wedi gofyn sy'n hi'n cael mynd i fanna, oedden nhw'n cael gweld be wedi cael ei gyflawni ac arddangos yn yr oriel yn canol Mumbai. Ond o'r rhan yr ysbyty, mi nath yr ysbyty ofyn, pan o'n i yn gadael, nath nhw fentro gofyn, reit, Cefyn, o gawn ni, ti'n mynd i wneud darn o waith ar gyfer y camlwyddiant yn rhodd i'r ysbyty. Dwi'n yn gwybod eto, ydy'r gair ar hwnna. Mynd beth fydd angosfa di wneud, gai weld. Felly fydde i'n greu darn yn arbennig iddyn nhw ac ar eu cyfer nhw. Ond dwi'n meddwl ar hyn o bryd, mae gen i fi dipyn o gyr yn ben trio symud telyn allan i India, heb symud i byd arall. Dwi'n meddwl, o hwnna'n mynd i fod y dipyn, a cario hwnnw drwy maes awyr yn mynd i fod y dipyn o strach. Ie. A mae cwestiwn arall hefyd gan Esillt. Mi welais i rhai o'r bocsys Kasia yn y lluniau heno. Fyddan nhw'n ymddangos yn yr arddangosfa, llawer o siapau diddorol adeiladau ar yr adeiladau. Ydy y blychau casglu, ond i wedi gosod nhw fyny fel blocia plant, ie? Ie. Ac yma, cos oedden nhw'n edrych iawn i siapia y tai a'r capeli a'r llethrau Misram. A dyna'r link o'n i'n drio wneud ar hwnnw. Ond beth da ni'n mynd i wneud rwan ydy, oherwydd mae testyn ydy tu ôl i'r blwch. Mae yna flwch casglu acw lle oedden nhw'n arfer eu lluniau y genhadaeth, ffotograffs neu lluniau o'r genhadaeth ar bedair ochr y blychau. So da ni am rhoi lot o'r snapshots allan o'r, be o'n i wedi dynnu, snapshots o bobl, snapshots o farchnad. Da ni am rhoi nhw tu ôl i'r blycha. A fi hynny yn yr arddangosfa, fydwch chi gweld y blycha gwreiddiol, ond mi fydden ni wedi rhoi ffotograffs o'r tu mewn i'r sbyty a falle tu cefn i'r blycha. So fydwch chi gerdded o'i cwmpas nhw i weld pa lun sy'n tu ôl i'r blwch yna, y nyrsys, yr sbyty, y math yna fe. So da ni wrth i gweithio ar dewis y lluniau fynd tu ôl i'r blwch, rhan fel bod ni'n cyflwyno y snapshot camera fi ar y blycha, fel fysa nhw'n draddodiadol. A mae neges hyfryd mae hefyd wrth Felicity Cleaves. Mae fy ngŵr a fi yn mwynhau dy waith o Batagonia bob dydd. Fel wyt ti'n gallu gweld yn fy nghefndir Zoom heno, byddwn ni'n edrych mlaen i weld dy waith newydd o Kasia. Mae'r gwaith newydd mae'n hollol wahanol. Mae'n wahanol iawn. A dwi'n falch bod o'n wahanol, oherwydd bod o'n gofyn dihongliad gwahanol. Mae yna waith newydd o Patagonia yn Conwy. Mae hi'n i waith mawr, maen nhw, wel, welswch chi'r peiriant, maen nhw mor fawr â hynny. Mae yna 4 llun mawr iawn o'r capeli, 4 capel yn Conwy. Ond mae hi'n wedi cael ei wneud yn wahanol iawn i'r eich blocia lliwiau yma oedd yn bryniau Kasia. Stori gwahanol, ond rhywbeth gwahanol i'r llygad ydy o, mae'n treulio i mewn. A chybod yna, gen i fi hefyd, dwi'n meddwl bod y Presbyteriad yn credu yn y rhagluniaeth mawr o'r nef, y rhagluniaeth ar drefn. Dwi wedi cael y magu fel yna i ryw radda. Pan i'n dechrau'r stori, mynd i fewn i'r prosiect yma, yn siop yn Pem y Mawr, nes i ddod ar draws yn sydd blwch fel hyn, cir fel hyn, a llawn o sleids yn efo. A dwi'n agor y sleid, ochr e fyny, a sleids i Magic Lanterns ydyn nhw. Ac yn y sleids yma, be ydyn nhw, ydy emyna lluniau, drawings ydyn nhw o bobl a falle, a'r emyn, i bob un sy'n ffyddlon dyn yn nhw. Mae Heimlad Fan Hadau yn nhw. Mae nhw lot o'r emyna, mae draw yn China yn y sleids hefyd, efo lluniau sydd ddim yn addas rwan. Ond bedyn nhw wedi casgliad o sleidiau cenhadol. So ddys i ar draws casgliad gyfa mae'n siŵr bod yna 200 yn nhw, o wahanol emyna o'r cenhadaeth. A mae hynny, dwi'n gobeithio da ni'n cael hynny fewn i'r arddangosfa hefyd, dwi'n ffordd i gilydd, o'r defnyddio'r sleidiau cenhadol yma, cos ni'n sylweddoli faint o waith oedden nhw'n wneud wrth deithio
y lluniau lliwgar yma ar y sleids. Maen nhw'n sleidiau mawr i'r Magic Lanterns. Ond mae hynny wedi dechrau dylanwadu fewn i'r gwaith hefyd fel ffordd o dehongli be dwi wedi weld allan yna o ran lliw a ffurf a llun a llinell. Wel, Cefyn, mae'n atgof hyfryd wedi dod ata un bersonol fan hyn wrth Gladys, chwarae teg i chi Gladys. Mi oedden ni yn cael te parti blwch genhadol y diwrnodau agor y blychau. Wel, na atgof arbennig iawn. Oedden ni'n gorau gwisgo i fyny, fatha pobl o China, falle'n capel eistalwm, i agor y blychau, gorau canu draw yn China, os dwi'n cofio'n iawn, Mrs. Iwan. Ar lwyfan yn y festri. Atgofion ham y blychau. O, dwi'n gwybod, i agor pres y blychau. Ie, dwi'n meddwl oedd o'n rhywbeth oedd gen bob plentyn, dwi'n meddwl plant ni. Oedd? Y peth ydi wneud dal i hel fan hyn. Da ni'n gorau fod ar i'w oedran i gofio am cyn 69. Cyn 69. Dyn nhw'n cofio ar o hynny. A i jyst dweud, oedd yn rhif athrawes i yn yr ysgol gynradd, yn Rhosgwaliau, ger y Bala, oedd hi wedi bod yn genhades ymryniau Casia, ond pan fyddwch chi'n blentyn oed cynradd, ddech chi'n meddwl gofyn am yr hanes yn actech. A dydw i ddim yn siŵr iawn pa mor hir oedd hi wedi bod yno, ond oedd o'n rhywbeth mawr yn de. Oedden ni'n hefyd efo'r blychau casglu ne, ac oedden ni o hyd yn cysylltu'r blychau casglu efo Morfydd Davies wedi bod yn genhades. Chymod, a rwy'n wedi faru erbyn rwan, os ydy wedi holi mwy ar y pryd. Ydy, a chymod, mae pethau sy'n fel iawn, oedd ni'n sôn am y ferch sy'n sgwennu llythyr yma. Dwi wedi darllen i llythyrau hi, a'i hanes hi. Mae yna ffotograffs ohoni hi wedi gwisgo fel nyrs yn bryniau Casia yn yr amlen yma'n hyn hefyd. Ac nes i edrych rhwng ffotograffs o'r capal yn ganol Shillong, i'r capal y genhadaeth ei hun. A mae yna golofna yn y buarth wrth fynd i fewn, wrth y giat, efo enwa yr holl nyrsys a'r genhadon wedi bod yna. Ac ar y top, mae henw hi yn y ffotograff. Mae henw hi yn 1945 ar y top. A rhyfedd te bod mewn chydig felly chi'n mynd drwy'r peth a mynd o dan yr hynna'n gyntaf, da chi'n dechrau gweld yr unigolion yn y stori. Nid genhadaeth stori fawr, ond stori'r unigolion oedd yn gweithio ac oedd wedi rhoi cyn gymaint yna fo mor ddewr. Beth bynnag ydi barn rwy'n am y pethau yma, wedwch chi'n cymeryd i ffwr i wyllus da nhw na chwaith i dewder nhw o'r hoed cyn gymaint fel yn eithaf nhw. A dwi'n meddwl, rhaid ni gofio hynny, dyn ni'n gyndyn iawn, swyl iawn o gofio dewder y merched yn y stori yma, yn llefydd fel Bryniau Casia ac yn Misram, a beth nhw wedi gyflawni yn yr ysgolion a falle de. A mond gofyn wrth y Cassis ei hunan, sraid chi am ei gwchi'r stori'n glir ganddyn nhw, oedden nhw'n andros y ddewr, andros y ddewr. Os y fwy o gwestiynau, Henry? Dwi wedi gyrru cwestiwn. Sori, Liz. Sori. Dych chi weld o? Na, gw. Gwedwch chi allan os ych chi'n gwybod Liz. Wel na, cwbl oedd o, o'n i jyst yn cysidro os mae sidan oedd chi'n ddefnyddio i wahoddi'r defnydd y siôl, ie? Ie, sidan a glân ydi o. A glân? Ie, mae'n ffein iawn. Byddwch chi pam, mae'r lliwiau sidan yn hynny lawr yn fwy addas ar gyfer dehongli'r ochr Misram, sydd yn fwy ochr i wneud efo Burma a Thailand. Maen nhw'n dueddu fod lot mwy ar yr ochr sidan. I fyny'n y bryniau mae o fod mwy efo gwlan ffein a dalapoethion felly de, fatha linen a hemp a flex. Maen nhw'n dueddu lot mwy fyny yr ochr yna. Dwi'n gwybod pam dwi'n neud efo nilo fel un, fatha bod chi'n mynd i gweld be mae'n fyny ochr yn y pôl efo nilo fi fel un. Ond ochr acw, fi'n gymaru efo'r ochr yna. Ond ie, sidan dwi'n ymwneud o hwnnw, gwlan dwi'n ymwneud yn y garthenni mewn ffordd. Ac o'n i'n cysidro, o'n i'n sylwi ar yr patrwm cymleth y gynnwch chi ar yr peiriant mawr ne. Ac yn meddwl, o siŵr bod hwnna'n Diolch cael ei wneud fel yn rhyw beiriant automatic. Dych chi'n garo rhaid
pob peth i mewn yn unigol. O, reit. Na. Cos mae'r ferch nath chi weld yn y llun yn gwehyddu fy llaw. Oedden ni'n gwylio hi ac yn recordio hi yn gwehyddu fy llaw. Rwan, oedd o'n ffein yma dwi, ond dwi erioed wedi gweld peiriant gwydd fath oedd hi'n ddefnyddio. Dwi wedi cael hyfforddi weithio ar jacad, as dyna'r peiriant mawr welsoch chi yn gwneud y patrymau cymleth, efo'r holl eida yn mynd i fyny glawr fesul un. Dyna'r jacad, hynny sy'n gwneud y patrymau blodeuog a falle fatha William Morris a hynny gyd, ia? Jacad sti hynny sy'n gwneud patrymau fel yna cymleth. Dyna beth dwi'n weithio yna fo, a fi. Ond oedd hi'n neud efo llaw, lle oedd hi'n codi nhw. Fel drolwm, oedd hi'n codi nhw gyd i fyny, rhoi bachyn i mewn i dal nhw i fyny, codi'r nesa, bachyn i mewn i dal nhw i fyny, fatha esgid fawr bren, nes oedd nhw gyd yn hwngian i fyny, oedd hi'n rhaid yr edau mewn ar draws, gillwn nhw gyd i lawr, gaio, a wedyn oedd hi'n dewis efo llaw wedyn, dal nhw i fyny, a nes oedd hi wedi gael o'n gorad i wneud hynna felly, i wneud y gwehyddu. Be sy'n difyr am hwnna, am ei proses oedd hi yn wneud efo llaw fel yna, y drolwm, dyna'r math o gwydd oedd yn cael ei wneud fel estalwm, hogyn bach fysa'n eistedd ar y top yn copi nhw. Yn ôl patrwm. Drolwm yn cael efo. A wedyn oedd y system fatha'r jacad pianola yma. Efo sy'n dewis tylla i godi'n automatic. A hwnnw di'r computer cyntaf. Ydy'r math yna o gwydd, ydy'r computer cyntaf cyn rwan yn a wedyn beth sy'n gen i fi yn y pen yma, mae hi fanna yn gwneud efo llaw, yn draddodiadol y drolwm cyn y computer cyntaf yn gymeru drosodd a wrth hi'n delio efo llaw. Dwi rwan ar ochr pegwn arall yn electronig, ond efo computer yn glwm ar lle, so mi fedra i wneud llun, sganio fo, rhoi y weave structures i mewn, deud wrth y peiriant tria hwnna, a mae'r peiriant yn neud o. Mae'n automatic. So dwi ar y pegwn yna, a mae hi fanna. A fedrai'm deitha chi pa mor anhygol ydy gweld hi'n gwehyddu, a pa mor gywrain ydy hi. Faint o grefft sydd gan hi, faint o mynadd sydd gan hi i wneud hynna, a roed un edau mewn, a dechrau eto wedyn i codi mwyn yr ail eda, nes bod hi wedi mynd ymlaen, a dyna pan maen nhw'n mond yn gwneud bordor weithiau, o ryw 2 modfad. Oherwydd dwi'n meddwl sy'n nhw am hoes digon hir i wneud hynny, i wneud un siôl anferth mewn patrwm fel yna. Ond mae'n ddifyr iawn bod yna'n gweld nhw'n gwneud traddodiadau yma sy'n gyntefig iawn i ni, felly ond cywrain. Sgynna fi mhob smil. Anhygol dyn nhw. Arbennig iawn. Yndyn, wir. Mae'r hanes, da chi yn ddwfn iawn i fewn i'r hanes yma yn amlwg ac yn cadw fo rhoi ar ganfas ynde. Mae hynny'n wych. Os y fwy o gwestiynau, neu na i ofyn i Gwerfyl ar ei gair o ddiolch chi. Dwi'n siŵr da ni gyd wedi mwynhau noson wahanol arbennig iawn. Ia, diolch o galon am roi awr, chydig dros awr i ni o gymaint o hanes am India. Mae India yn un o'r llefydd dwi heb di ymweld â eto. Dwi'n gynna i rioed di clywed sôn am y bryniau casha chwaith. Dwi wedi bod yn eistedd yma yn gwneud chydig bach o nodiadau mis Ebrill, mynd i Rhuthun i'r noson agoriadol. Nac i Bangor. I Bangor, sori, ia. Rhuthun, dwi eisiau dod i weld eich stiwdio yn Rhuthun, ia. Ymweld â bryniau casha, pan fyddai di cael pasbort. Mis Tachwedd ar gael i symud telyn. Na, Cefyn, mae wedi bod yn noson andros o ddiddorol. Dwi wedi mwynhau gwrando am yr hanes bryniau casha a Mair ar delyn. A dwi'n siŵr bod chi wedi codi awydd ar dipyn i ddod i weld eich arddangosfa chi ar noson agored. Diolch hefyd i Anwen am drefnu'r noson yma, ac i Cefyn eto am gytuno ar fyrybydd chydig. Dwi'n siŵr bod chi yn andros o brysur. Mae yna deadline wan i gael yr ganfas ma'n barod oes. Ond cofio, mae o'n fraint i fi ac i cael gwneud,
Dwi'n berson digon awkward ar brydiawn. Mae'n fraint iawn i fi cael gwneud, wir i chi. A hefyd mae'n helpu fi droi'r syniadau yn ymhen. Dwi'n meddwl, so mae'n helpu fi cael y syniadau allan i glirio meddwl ac i sortio'r bob dim yn ei le fel hyn. So i fi borthi allan, mae'n o gymorth i fi na hefyd, so dwi'n falch iawn o'r cyfle. O, na, gwych. Ac yn ola, jyst diolch i chi gyd dros 110 wedi ymuno heno Cefyn i wrando. A dyna'r os gynnau o ran diolchiadau.